an iọkwe. Ḷōmṇak kōn iọkwe eo an, jouj eo an. Hallelujah. An iọkwe. Ebwe. Bōkjoor. O, ba, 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 ba. Bōkjoor. Itok, itok, itok Anij kọkjoor. Itok, itok. Jen jar ippān doon, jen jar, jen jar im kakajoke tok Jetōb in epād ijin. Anij koṃṃool. Jisōs, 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 Jisōs. Jisōs, Jisōs. Anij ej Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Eḷap aṃ jeraaṃṃan. Jetōb Kwōjarjar epād ijin an service in. Āindein ñe jej kwōle ippān Anij, kalliṃur ko an kōn naajdik kōjkan kwōjarjar. Gospel Matu jebta 5 eban oktak. Ekwe. Hallelujah. Juon al in nōbar ilo an naaj kakāāl jeṃdoon ko ad. Eḷap ad kaṃṃoolol. Kar baj wōn kōj bwe Jetōb en itōn kōjeraaṃṃan būruōd. Hallelujah. Juon al in nōbar im Maroñ jouj im jijet, jijet ippān doon. Eḷap ad kaṃṃoolol Anij im kaṃṃoolol koṃ kōn ami kar kijenmej im kōjwōj bōktok juon nōbar. Utiej im aiboojoj rej an. Eṃṃan naan in wūntō ilañ peḷḷọk, kiiō bōkḷọk kōjeraaṃṃan. Kaṃṃoolol ri kōn rein ad rekar kinetok al kein relukkuun mālōkwōj. Koṃeañ eṃṃool music rein, tikōn rein, tikōn in kab ajri rein. Eḷap amieañ karijer ippān Anij. Wōṇāān eo epād ippān lōñ. Im kaṃṃoolol aolep ro rekar enjoy. Ke kwaar bōk kuṇaaṃ kwōkar itok in kaṃṃoolol Anij kōn mour ṇe aṃ. Ekwe iban bōk juon iien eo aetok, inaaj letok ñan Tikōn Mike enaaj wōnṃaanḷọk im bōk jān ijin. Kwōmaroñ jouj im itok im bōk part in aikuj kab ñe lale ta. Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Irooj, koṃṃool rikaki kōn aṃ kile kōmeañ. Ekwe jen leḷọk juon kabbokbok ñan tikōn director in ad. Juon ḷadik eo ekeke im koṃṃool kōn aṃ karijer ippaṃ ro me kōmro baj rūttoḷọk. Ak koṃṃool kōn aṃ itok. Koṃṃool tikōn. Jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin, en ba amen. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata bwe ibar maroñ bōk kuṇaō. Kaṃṃoolol tikōn in bwe ebar letok part in bwe in maroñ bōk kuṇaō ilo raelepen rainin. Im tōmak im kajjitōkdikdik kake aolep ro raar kobatok ilo jibboñ in rainin ke Irooj ej pojak in naaj uwaake jar eo an ilo raelepen rainin. Kwe eo juon kwaar kobatok, inaaj itok kōn part eo juon, men in aikuj ko ad. Im ejjeḷọk men epen ñan Anij. Aolep men kwōnaaj wūjlepeḷọk būruōṃ ñan Anij kōn men eo kwōj eddo kake ilo raelepen rainin. Anij ej pojak in naaj uwaake kajjitōk aṃ ilo rainin. Ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk im depḷọk kōn nejin men in aikuj kein ad. Kajjitōk ippān tikōn in ṃōtta, Tikōn Mike, bwe en naaj jar im jar kōn kajjitōk kein adwōj ilo raelepen rainin. Im ikōṇaan kōpeḷḷọk iien in ñan jabdewōt ro me elōñ men in aikuj ilo būrueir. Jouj im bōk aṃ peran, kajoor im ñe kwe eo juon kwaar pojak ilo jibboñōn in rainin. Epeḷḷọk iien in ñan eok. Ejjeḷọk men epen ñan Anij. Jen keememej kajjitōk in an rikaki in jemed. Jen jar kōn ro nukud rej jañin jeḷā kōn lọmọọr eo. Ej jota ke Anij eṃōj an lo uwaak in. Jen jar kōn kōttōpar kein an eklejia. Āinwōt ke jerbal in ke ejjab juon jerbal eo epidodo. Elōñ jet iien kōj armej kanniōk jekijoñ ṃōjṇọ bwe ejjeḷọk men eo jenaaj bōkḷọk ñan church. Ak kajoor in jar ke ej ukōt aolep men otemjej. Im ij kajjitōk ippān ri eklejia bwe jen jiṃor jar kōn men in kōttōpar kein an eklejia. Āinwōt ke kweilọk in ej pād iṃaan. Im men in eḷap an eddo ilo būruō ke men in aikuj in an men in kuṇaan church 13,000. Wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool kōrā in tikōn Ejel, ej juon iaan president ro an church ilo doulul in an kōrā. Jen keememej kajjitōk in an jen jar kōn būruon aolep kōrā ro ilo Anij jouj. Bwe en ḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan er, kōpeḷḷọk peier ñan jerbal in. Ewōr ke bar juon? Jen bar keememej kajjitōk in an kōrā in rikaki in jined ilo eklejia in eḷap. Jen jar kōn kōj juon armej ilo būruon tōmak. Āinwōt ke jet tōmak im leḷọk, ak kōj armej kanniōk jet iien jej etal im ṃōjṇọ. Ak keememej Anij. Aolep men in jeraaṃṃan ej itok jān Anij. Eṃōjṇọ jidik kūr ilo eta etan Jisōs. Jisōs koṃṃool. Ejabwe ilo peiū ak ikōṇaan kobaḷọk ippān kōrā. Koṃṃool kōrā in rikaki. Juon wōt im ṃōj. Ewōr ke bar juon? Jen keememej rūkaki rein reḷap ilo ijoko jikid ilo outer island. Kōn aikuj kein aer. Eḷaptata ilo mour in kaenmour. Ekwe, ikōṇaan joḷọk aō bōd ñe eṃōkaj aō bōk iien in. Ro elōñ aer aikuj ilo būrueir, en jouj im kajutak ilo tu anmej maroñ pein. Bōk aṃ peran im kajutak. Ekwe, inaaj kile tikōn in juon ṃōtta, Tikōn Mike, bwe en debḷọk kōn aolep men in aikuj kein ad. Koṃṃool tikōn. Jenaaj allōkrōkrōk ṃōk al in emaroñ ilo ad kile Anij kōn aolep men in aikuj ko jekar kwaḷọki ilo raelepen rainin. Kaṃṃoolol eok Irooj. Jouj im jar kōn aikuj eo epād ilo būruōṃ. Kaṃṃoolol eok Jisōs. Kaṃṃoolol eok bwe en aṃ uwaak in jar. Kwōj lo būruōm, kwōj kajjojo ilo aelōñ in. Kōmij erreo aolep ro, jeiū im jatū, nukum, jej jeḷā kōn lọmọọr eo aṃ Jisōs. Kōmij jar kōn pastor kein ilo ijoko jikūṃ Irooj. Kōmij jar kōn kaenmour Irooj. Emaroñ. Kōmij jar kōn būruon ippān doon ilo jerbal in aṃ Irooj. Kōmij jar kōn men kein kuṇaan church Irooj. Eḷaptata juon jikin jar Irooj. Kwōj lo būruōm, kwōj kajjojo. Jar kōn rūkaki rein aṃ Irooj. En ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er, kōjerbal er ilo raan kein. Jar kōn tikōn in aṃ Irooj. Ri tikōn in ippān Irooj. Eḷaptata ṃokta an eklejia Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin jerbal ippān doon ilo raan kein āliktata. Ear ṃōjṇọḷọk jidik Irooj, bōk jidik ṃōjṇọ jān kōm Irooj. Kōṃṃan bwe en tōprak jerbal in aṃ ilo raan kein āliktata. Koṃṃool Jisōs. Koutiej im ḷap. Hallelujah. Amen. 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 Nōbar. Leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, Jenaaj itok ñan part eo kein kajilu. Part eo me Anij ej kōjeraaṃṃan kōj jān raan ñan raan. Elōñ ke choir, Deacon Darren? Elōñ ke choir? O, ilo an deacon in itok im tōl kōj ilo part in. O, kajjitōk ippān choir ro bwe ren wōnṃaantak bōk ijin. Joḷọk bōd, jab kijer in itok bwe in ṃokta leḷọk men kein reṃṃan ñan jerbal an Irooj. Jouj im jibwe jab aṃ im tōmak bwe enaaj ḷapḷọk, enaaj bōlen wiik kaṇe tok enaaj ḷapḷọk kobban bōjọ ṇe aṃ. Jibwe jab aṃ bwe jen jar kake. Inaaj jar. Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin. Kile eok juon Anij in uwaak, juon Anij in kake. Kwe Jeova Nissi im Jeova Jaira ñan men otemjej. Kōmij kōṇaan kile eok kōnke kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Bōktok kōm jān juon laḷ jidikdik ñan juon laḷ kilelep. Kōmij lo jeraaṃṃan kein rej jab jeṃḷọk aer lutōktok. Kwaar kōṃṃan bwe en wōr wūntō ilañ ñan kakōḷḷe Irooj. Āinwōt kar am kar al kar kakienḷọk kōn wūntō ko rej pād laḷ ilañ rej kōjeraaṃṃan. Ej kōnke kōmij lewōj ñan jerbal aṃ. Ij kōjeraaṃṃan aolep pā otemjej ko renaaj likūt im ko rej jab maroñ. Ak būrueir elukkuun ḷap an kōṇaan. Bwe kwōn kōjeraaṃṃan ilo etaṃ Jisōs am Ri-lọmọọr. Kōjeraaṃṃan aolepen armej rein aṃ raar kobatok ilo rainin. Kōjeraaṃṃan ro me raar jab kobatok. Ri tōl ro barāinwōt pād ippād ñe ewōr men otemjej rej jab maroñ Irooj. Jar im kile aolep armej rein aṃ ilo etan Nejiṃ Jisōs. Koṃṃool wōt, amen. Wow, kaiboojoj Irooj, kaiboojoj. Leḷọk juon kabbokbok ñan GA rein nejid. Jete ej pojak in roñjake naan eo en ba amen? Aolepen part kein ke reṃṃan. Nōbar, leḷọk, kwōj jab ba wōt ṃōñā jān naan eo. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe ibar bōk kuṇaō ilo raelepen rainin. Kaṃṃoolol tikōn in, maroñ kile eok, tikōn eo, kab tikōn board an eklejia im rūkaki rein jined im jemed ilo eklejia in. Jouj im jar wōt kōn ña, baaṃle aō, bwe en ḷapḷọk wōt an Anij kōjerbal kōṃro ilo raan kein me āliktata ilo mour kein ad. Raan ko āliktata kein. Im en ḷapḷọk an kōjerbal kōṃro ilo raan kein. Āinwōt ñe jet raan kōṃro kijoñ ioon men ko me reppen ak im jaar ba ke, je ioon ej jar, je ioon ej jar. Men eo de enaaj bōk kōj aolepen men kein me reppen ilo mour ko an juon armej ilo mour in kanniōk. Ej jar. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Leḷọk juon kabbokbok ñan naan eo ej pojak in. Koṃṃool rūkaki. Jeraaṃṃan im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ikōṇaan lewōj iọkwe in raelep ñan aolep, juon naan in kōjeraaṃṃan ñan koṃ jān jerbal in an Irooj. Eṃṃan ad pād ijin ke Anij ej pād ilubwiljied ilo jọteen in rainin. Im kōṇaan kile aolep, kajjojo iaami, ri tōl rein ad, tikōn rein kab aolep. Kōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan kajjojo ilo Jerbal in ad Anij ear letok bwe jen wōdde jippele. Im jọteen in eḷap aō kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Ke aō mour ebar tōprak ñan rainin. Jeḷā ke Anij ej pād wōt im tiljek ilo mour ko ad wōj kajjojo, eḷaptata ña. Eban jeṃḷọk aō kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij. Ṃae iien Anij eṇ ej bōk mour eo aō, ejeṃḷọk aō kaṃṃoolol. Jekdọọn ñe elōñ iien epen ak ij naaj kaṃṃoolol wōt Anij. Ke ej watōk men ko repen edik rej waḷọktok ñan e jān men ko reṃṃan. Anij ej kwaḷọk an eṃṃan ilo mour eo aō jān raan ñan raan. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn men in. Ij bar kaṃṃoolol Anij kōn koṃ kajjojo ilo tiljek jerbal ko ami im būruemi ñan Anij. Ej waḷọk ilo ṃakūtkūt kab jerbal ko ami. Kein karuo ij kōṇaan kaṃṃoolol tikōn rein aolep kōn jipañ kein aer reḷḷap. Ilo jar, men eo eḷaptata ilo jar. Kōmwōj aolep ilo ami jar kōn kōmro. Āinwōt kōmro ej pād ilo jet iiō ko me rerūtto kiiō. Im kōmij jab lo nañinmej ilo mour ko am. Meñe nañinmej ej itok ak kōmij jab watōk nañinmej. Ke Paul ej ba, bwe ippa mour Kraist, im mej men in jibadek. Jekdọọn ñe epaak raan in mej ko am ak kōmij ṃōṇōṇō bwe kōmij pād wōt im mour ñan Kraist. Ej kōjparok wōt mour ko am. Kein karuo ij kōṇaan kaṃṃoolol kōrā rein kōn utiej. Ñan joḷọk aō bōd bwe ij utiki bwe kapañ būruō. Im ij jab kaṃṃoolol kōn ke 5 taḷa, 5 taḷa, 5 taḷa. Ij kaṃṃoolol koṃ kōn jerbal ṇe ami me ej kwaḷọk ami yokwe Anij. Aolep Jabōt koṃij kōṃṃane. Koṃij jab kōṃṃane ñan rikaki ro ami. Koṃij kōṃṃane ñan Anij im kaalikkar jerbal eo eṃṃan ilo peimi. Āinwōt an motto ṇe ami ba, jabdewōt ijo peimi ej loe, kwōn kōṃṃane ñan aiboojoj eo an Anij im eṃṃan eo an Anij ilo koṃ. Im Anij en kōjeraaṃṃan koṃ kōn jerbal in ami aolep Jabōt. Kautiej tikōn rein, kautiej rikaki ro ami eḷaptata. Ak, ta ṃōk lale jete awa kiiō. Jenaaj kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Jenesis. Joḷọk bōd, bok in Matu. Bok in Matu, 25 jebta. Jenaaj kōnono jān 14 laḷtak ñan 30 eoon, ebwe an aetok eoon kein ak jemaroñ ke kijenmej ippān doon im kajjioñ riiti bwebwenato in. Bwe ijo Anij enaaj tōl kōj ie, ej ilo naan kein ilo bwebwenato in. Juon parable eo kōn jet ri-karijer. Meḷeḷein men in karijer, ri-karijer, ri-jerbal. Im Anij ear kōnono ñan armej rein, ear kōnono im katakin er kōn armej rein, ri-karijer rein, kōn wāween aer mour im jerbal ñan master eo aer. Rainin ewōr adeañ master, Jisōs Kraist ad master. Im e in ej kōnono ñan kōj ilo iien in, ejjab ña. Ej kōnono kōn ke naan kein rej an. Parable in ej an. Ekōṇaan bwe jen Rūttoḷọk. Ḷapḷọk jān joñan rūtto in ad. Ejjab rūttoḷọk im lōḷḷap im ḷaḷḷap. Rūttoḷọk im mour in jetōb ko ad eḷap aer kakijeek. Im eḷaññe eṃṃan ad wōj naaj jiṃor loe, Matu 25:14 ñan 30 eoon ko. Ak jenaaj kōnono ippān doon. Kōmaat aolep eoon kein. Im jen kōnono ippān doon kiiō ñe eṃōj ami loe. Mejaia enaaj āinwōt juon eṃṃaan eo ke ej epaak an eṃṃakūt ilo juon iaḷ, ear kūrtok ro karijeran im leḷọk ñan er eddoin men ko ṃweien bwe ren lali. Ear leḷọk ñan kajjojo iaer ekkar ñan joñan maroñ eo an. Ear leḷọk ñan 5,000 tala ñan juon iaer, im ñan bar juon 2,000 tala, ñan eo āliktata 1,000 tala. Innām ear jino trip eo an, ri-karijer eo ear bōk 5,000 tala, ear ṃōkaj im ear kwaḷọk bar 5,000 tala. Ear bar kwaḷọk bar 2,000 tala. Ak bōk 1,000 tala. Ear etal im kūbwij im ṇooj ṃani eo an irooj eo an ṇa ie. Ālikin juon iien eaetok, irooj eo an ri-karijer ear jepḷaaktok im etale ḷọkōn jerbal ko aer. Ri-karijer eo ear bōk 5,000 tala, ear itok im bōktok wanlōñ eo im 1,000 tala, ear ba, Irooj, kwaar letok ñan eō 5,000 tala. Lale ṃōk, bar 5,000 tala iar kwaḷọke. Irooj eo an ear ba, Eṃṃan aṃ jerbal, kwe ri-karijer eṃṃan im tiljek. Kōn aṃ kar tiljek ilo aṃ lali men ko reddik, inaaj likūt eok bwe kwōn bōk lali men ko reḷapḷọk. Itok kōjro ṃōṇōṇō ippān doon. Ri-karijer eo ear bōk 2,000 tala, ear itok ñan ippān irooj eo an im ba, Irooj, kwaar letok ñan eō 2,000 tala. Lale ṃōk, bar 2,000 tala iar kwaḷọke. Irooj eo an eba, Eṃṃan aṃ jerbal, kwe ri-karijer eṃṃan im tiljek. Kōn aṃ kar tiljek ilo aṃ lali men ko reddik, inaaj likūt eok bwe kwōn lali men ko reḷapḷọk. Itok kōjro ṃōṇōṇō ippān doon. Innām ri-karijer eo ear bōk 1,000 tala, ear itok im ba, Irooj, ijeḷā bwe kwe juon armej epen, kwōj ṃadṃōd ijo kwaar jab kallib ie, im ae ijo kwaar jab jeer ie. Kōn aō mijak iar etal im kalbwin im ṇooj ṃani eo aṃ. Lale ṃōk ṃani eo aṃ eo. Irooj eo an ear ba, Kwe ri-karijer enana im jowan. Kwō kanooj in jeḷā bwe ijjab kallib ie, im iae ijo iar jab jeer ie. Kwōn kar kadeḷọñ ṃani eo aō ilo bank, bwe in kar im bōk orḷọk eo. Kiiō, bōk ṃani ṇe jāne im leḷọk ñan eo 10,000 tala ippān. Bwe jabdewōt eo ewōr ippān, naaj leḷọk ñan eo elōñḷọk ippān. Kōn aer lōñ enaaj ak ejjeḷọk ippān. Naaj ñan ej tokjān, koṃwin joḷọk ṇa ijo emarok, ijo enaaj jañ im ñilaḷḷaḷ ie. Jokwe juon in parable an Jisōs. Jisōs ekōn kōjerbal elōñ parable ko bwe en katakin armej ro kōn elōñ kain kajjitōk ko rejjab meḷeḷe kaki. Im ilo bwebwenato in ej kaalikkar ke jet rein ri-karijer āinwōt kōjeañ, ejjeḷọk oktak. Kōjeañ ej ri-karijer ñan master eo adeañ. Jejeḷā wōn. Jisōs ej ad master. Ḷōṃaro rekar jeḷā wōn ro aer master. Ear kajjioñ kōjerbal er kōn men ko ṃweier bwe ren lali. Im kōjparok e bwe enaaj rọọltok in lale ekōjkan aer jerbal kab kōṃṃani. Rej owan ke ak jowan ke. Im ilo kajjojo raan, ewōr ke iien jej kōjerbali iien ko im jerbale jerbal ko an Anij leḷọk ñan jerbal eo an. Kōta kajjojo raan jān Ṃadde ñan Bōḷaide kab Jādede ej ad make ke? Kōn armej rein, jenaaj lale armej rein ilo parable in, ej kaalikkar ke raar kōjerbali im kọọlḷọk maroñ ko aer im talent ko aer ñan irooj eo aer ak master eo aer. Ewōr āinwōt an kar irooj eo rọọltok, master eo aer, im ear kajjitōkin er, kūrtok er im kajjitōkin er tokjān jerbal ko aer ke ear leḷọk ñan er bwe ren jerbal ak ear ilọk jān er. Im ikōṇaan bwe jen lale ilo bok in Matu. Ejja eoon ṇe jaar kōnono jebta ṇe. Innām ilo 21 eoon. Matu 25 jebta im 21 eoon. Ñe eṃōj ami lo 21 eoon, jemaroñ ke bar kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. Irooj eo an ear ba, eṃṃan aṃ jerbal, kwe rikarijer eṃṃan im tiljek. Kōn aṃ kar tiljek ilo aṃ lali men ko reddik, inaaj likūt eok bwe kwōn lali men ko reḷapḷọk. Itok kōjro ṃōṇōṇō. Bar lale ilo Matu 21 kab 24. 25 jebta kab 24 eoon, joḷọk bōd. Im 24 eoon jen kōnono ippān doon kiiō, jen kōnono kiiō. Innām rikarijer eo ear bōk 1,000 tala, ear itok im ba, Irooj, ijeḷā bwe kwō juon armej epen, kwōj ṃadṃōd ijo kwaar jab kallib ie, im kwōj ae ijo kwaar jab jeer ie. Kōn aō mijak, iar etal im kalbwin ṇo jāān eo aṃ, lale ṃōk, ṃani eo aṃ eo. Irooj eo an ear ba, kwe rikarijer enana im jowan. Kwōnaaj jeḷā bwe ṃadṃōd ijo iar ṃadṃōd im kallib ie, im iae ijo iar jab jeer ie. Kwōn kar kōṃṃan kadeḷọñ ṃani eo aō ilo bank, bwe in kar rọọltok im bōk kab orḷọk eo. Kiiō, bōk ṃani ṇe jāni, im leḷọk ñan eo ewōr 10,000 tala ippān. Bwe jabdewōt eo ewōr ippān, enaaj leḷọk ñan e elōñḷọk, im kōn aer lōñ, enaaj bwe kaki. Ak eo ejjeḷọk ippān, enaaj bōk jāni men eo edik ippān. Ñan rikarijer eo ejej tokjān, koṃwin joḷọk ṇa ijo emarok, ijo enaaj jañ im ñilaḷḷaḷ. Ilo bok in Matu, Luk, taktō Luk ej ba, master ṇe ej ba, koṃwin bōke bōktok ñan ijojo ṃaan meja im ṃane. Ej juon armej eo ejaje, ejjab kōṇaan kautiej eō. Ejjab kōṇaan kairooj eō. Ear ban kōṃṃani jerbal ko an iar leḷọk ñan e. Ilo katak in ad, ak bwebwenato in ad, ewōr jet men ko ijin ikōṇaan bwe jen lukkuun lale. Maroñ im talent ko ad, im jerbal ko ad jej kōṃṃani, eḷaññe jenaaj kōṃṃani ilo ṃōṇōṇō im kōṇaan, renaaj tōprak. Āinwōt ḷōṃarein. Ḷōṃarein ke master eo aer ear leḷọk ṃani ko ñan erro, erro kar etal im pukot kilen im ṃōṇōṇō ke master eo ear kōjerbal erro kōn jerbal eo aerro. Erro kar pukot kilen bwe en tōprak men ko otemjej ippāerro. Ke ear rọọltok master eo aerro, erro ar bwilọk tōprak ko. Im master eo ear ba, koṃiro ri jerbal eṃṃan im tiljek, koṃiro itok kōjjien ṃōṇōṇō ippān doon. Ak ḷeo ear bōk 1,000 tala. Im armej ro ḷeo ejjab kōṇaan ṃōṃakūt, ekōṇaan wōt independent bajjek ilo ṃweo iṃōn. Ak ij jabdewōt jikin. Ear jab kōṇaan kōṃṃane ta eo irooj eo an ear ba. Im ear etal im kọkoṇ men eo bwe eḷak bar rọọltok master eo an, en bar kōrọọlḷọk ejja joñan wōt. Im inaaj unin an Jisōs ke armej ṇe ejjab kōṇaan kairooj eō, ejjab kōṇaan letok jabdewōt. Kōnke ear lo tokjān jerbal ko an ñan jerbal eo ear leḷọk ñan e. Ekwe, Jisōs ej kōnono ñan kōjeañ. Im ejjab ña eo ij kōnono. Jisōs in ej kōnono ñan kōjeañ. Eḷapḷọk aō deḷọñ ilo naan in an Jisōs ilo jọteen in. Kōnke ña ij bōk eddoin aolep kain jerbal. Im ñe ejjab tōprak juon jerbal, meḷeḷein Jisōs ej ba, ij jab kōṇaan ḷoor eok kab ij jab iọkwe. Im aolep ri jerbal ro Jisōs ear kāālōt er, ewōr kuṇaad ñan jerbal eo an Jisōs. Ewōr jet wāween ko ñan juon ri tōl eaikuj pād ilo mour eo an ilo eklejia eo an Anij. Ewōr jet wāween ko. Ewōr emān wāween ko ilo bwebwenato in. Jisōs ear kwaḷọk parable in kōn point kein emān kab wāween kein emān bwe en lukkuun karreilọk armej ro, bwe armej ro ren lukkuun loe im meḷeḷe ta eo ej kwaḷọk ñan er kake. Im Jisōs ekōṇaan bar lukkuun karreilọk kōjeañ ilo jerbal in adeañ ñan e. Ekōṇaan bwe jen lukkuun kalimjek kar e wāween an ḷōṃarein jerbal. Im e wāween adeañ jerbal rainin. Bwe Jisōs, koṃ ar roñ wōt ear ba, itok kōjro ṃōṇōṇō. Ear ḷak ḷeo ekar jab pojak ñan jerbal ko an, ear kōrraat im aolep kain kein ear ba, bōke im joḷọke. Ṇa ijo enaaj jañ im ñilaḷḷaḷ. Men in ñilaḷḷaḷ ejjeḷọk jeraaṃṃan ie, jerata. Im men eo ṃoktata, juon ri tōl ak juon ri Kristian eaikuj pād ilo mour eo an āinwōt juon ri Kristian ak juon ri tōl, aikuj ṃool ilo jerbal eo an. Ḷōṃaro raar jab riab ñan master eo aer. Ke ear ba bōke im kōjerbale, erro kar kwaḷọk aerro iọkwe Anij. Erro kar kwaḷọk aerro ṃool ñan master eo aerro im kōṃṃane ijo eṃṃantata. Bwe ḷōmṇak eo ear pād ippāerro, bwe ñe ejepḷaak master eo arro, kōjro en leḷọk ñan e ta eo kōjro ar kōṃṃane, āinwōt an kar letok ñan kōjro, bwe en ṃōṇōṇō. En ṃōṇōṇō master eṇ arro. En jab inepata ippārro. Āinwōt arro kar roñ ke ñe inepata, inepata ḷeo juon, bōke, joḷọk ṇa ijo enaaj jañ im ñilaḷḷaḷ. Kōjro jab kōṇaan bwe kōjro en āinwōt ḷein. Kōjro aikuj kōṃṃan bwe en ṃōṇōṇō. Erro kar etal im kōṃṃane jerbal ko aerro ñan doon. Im erro kar lo an master eo aerro ṃōṇōṇō. Kōnke erro kar ṃool ñan e eḷaptata im ṃool ñan jerbal eo aerro. Ṃool ilo ta? Jej aikuj ṃool ilo men otemjej kōj ri Kristian. Ejjeḷọk juon men jen jab riab kake. Ejjeḷọk juon men jen jab bajjek kake. Aikuj ṃool ilo aolep jerbal ko ad. Ṃool ilo kōṃṃan ko ad. Ṃool ilo ḷōmṇak ko ad. Ṃool ilo etetal ko ad. Aolep men ko jej kōṃṃani ren ṃool. Jen jab kōṃṃani ilo riab, jen kōṃṃani ilo ṃool, kōnke jej waanjoñak ñan ro me rej pād iturin im rej itok kalimjek kōj. Renaaj lo ṃool eo ad, im kōṇaan bwe ren mour kōn ṃool ilo jerbal ko aer. Im ke kōjeañ, ke Jisōs ear kwaḷọk ñan armej rein kōn parable in, kōnke ekōṇaan bwe armej ro ren ṃool ilo men ko, ri tōl ro an ren ṃool im ri tutu ro ren ṃool ilo jerbal ko aer, bwe armej ro rej jañin jeḷā kōn Kraist im rettoḷọk jān lowaan wōrwōr eo an Irooj, ren lo waanjoñak in mour ko aer ilo ṃool, aer ṃool ñan jabdewōt kain. Im rekōṇaan itok im jerbal ñan Irooj bwe ren lo ṃool eo eṃṃan. Kein karuo, kalliṃur ko ad, ṃool ilo kalliṃur ko ad. Jen jab kalliṃur bwe ekwe inaaj wōj ilju. Im ḷak ṃōj ukōtak būruōṃ. Ejjeḷọk, kwōjjab nañinmej, kwōjjab aolep kain. Ak kwō ba, eṃōj, ij jab kōṇaan pād. Eukōtak būruōṃ. Ṃool kōn kalliṃur, kalliṃur, jabōn kain kalliṃur ko jej kōṃṃane, jej aikuj ṃool kake kōn ke kōj ri Kristian. Im jejeḷā ke ri Kristian aikuj ṃool. Jet iien ej jirdiḷọk ad kōnono im riab. Ak jej aikuj ukeḷọk ba Irooj joḷọk aō bōd bwe ij jab ṃool. Jen jab aren ḷeọ kar kapin wōt būruon im kalbwin men ko. Ak ḷōṃaro jet raar ṃool im jeḷā ke Irooj enaaj jipañ er. Kein karuo, ṃool ilo men ko kuṇaad. Kwōjeḷā ilo eklejia eo ṃokta an Jisōs Kraist, rej bar kōkuṇaṇa. Eklejia ko ṃokta. Ilo eklejia an Jisōs, rej kōkuṇaṇa armej ro. Eklejia ri Judia ro rekar bar kōkuṇaṇa. Raar bwilọk men in leḷọk ko aer ñan tempeḷ bwe ren kalōk tempeḷ eo ilo Jerusalem. Rainin jej kōkuṇaṇa. Im rainin ej raan in adeañ rally. Parable in ej ba, jen ṃool ilo men ko kuṇaad. Im bōlen koṃwin ej ba, o, ij jab ṃool ñan tikōn ro, ij jab ṃool ñan ri tōl ro jet, ij jab ṃool ñan jete ri tōl ro jet. Eo, koṃij ṇooje ak ewōr juon ej loe. Ejjab an tikōn ro ami jerbal kein, ejjab an rikaki ro ami jerbal kein, ak ej ad eo ej jiṃor. Im ñe ña eo inaaj jab tiljek kōn men eo kuṇaō, Anij enaaj illu ippa bwe iar jab kōṃṃane ijo kuṇaō. Tiljek kōn men eo kuṇaō. Men eo kuṇaō ejjab ñan aō jerbal, ej ñan an Irooj kōṃṃane jerbal eo an. Im ñe jej jab ṃool kōn men ko kuṇaad ñan jerbal eo an Irooj, enaaj āinwōt ḷeo ear kalbwin talent eo an, kalbwin 1000 taḷa eo, im irooj an ear jepḷaak im ba, kiiō bōke, bōke im bōkḷọk ñan juon eo enaaj ijo enaaj jañ im ñiḷaḷḷaḷ ie, etke? Kōnke ejjab pokake, kab edike eō. Ejjab kōṇaan letok jeraaṃṃan kaṇe ñan ña. Amen. Aolepen men kein rej waḷọk ñan kōjeañ ilo jerbal in an Irooj reṃṃan. Men in jipañ kōjeañ. Ak ñe jej jab kōṇaan, eban wōr tōprak. Jej aikuj kōṇaan ta eo Anij ej ba. Bwe Anij eo ad ke ej Anij eṃweiie. Eban likjab ilo aolep aikuj ko ad ñe jenaaj kōṇaan kōṃṃane jerbal in an. Kein kajilu, ṃool ilo naan ko ad. Devid ej ba, naan ko jān lọñiō im ḷōmṇak ko ilo būruō ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, O Irooj, im aō ri lọmọọr. Ren eṃṃan naan ko jān lọñiō. Im āindein naan ko jān lọñiideañ āinwōt jet ri Kristian ñan waanjoñak ñan jerbal eo an Irooj, im ñan armej ro ilo Anij jouj, jej waanjoñak ñan armej ro itulikin Anij jouj, kab ro itoitak ilowaan Anij jouj, me rej jañin ukeḷọk, bwe renaaj lo waanjoñak ko ad ilo ṃool, ilo kōṃṃani men ko kuṇaad, ilo niknik ilo men otemjej, im armej renaaj ba ikōṇaan kobaḷọk ippāer bwe eṃool men kaṇ rej kōba. Hallelujah. Im jabdewōt iien Anij ej kwaḷọk jabdewōt naan eṃool. Lọkọr illu. Bwe ejjab aō naan in. An Anij. Mijaje etke Anij ear letok, iar jar bwe Anij kwōn letok ta eo inaaj ba. Iḷak ilbōk ej letok parable, iba kein ta e. Iar riiti riiti, ikōḷmānḷọkjeṇ iba o. Eḷap tokjān. Ñan ña, āinwōt juon ri tōl. Im eḷapḷọk wōt aō kwaḷọk ñan e. Kōnke jet iien, bōlen ij riab, ij jab ṃool ilo jet men. Ak Anij bōlen ej ba, kwōn jab aikuj kain ṇe. Bar katak in eō jidik. Bwe in jab bar pād ilo juon men eo ebōd. Ekōṇaan bwe in jiṃwe wōt ilo mour eo aō. Men eo kein karuo ej ba, waanjoñak ilo kate, kate kōj. Ḷōṃaro, erro ar jibwi men ko, im lukkuun kate erro. Jeñak ewāween aerro kar etal im koorḷọk jāān ko an master eo aerro. Bōlen erro kar kōṃṃan men im itoitak im kōbaajet, kōbaajet ke ta ko. Kōṃṃan bwe en orḷọk jāān eo, kadeḷọñ ilo peiṃ, jerbale. Erro ar jerbale, ṃōṇōṇō im kōṇaan jerbale bwe en tōprak. Bwe en ḷak rọọltok master eo aerro, ewōr tōprak. Im enaaj kar, im eṃṃan ṇe ippāerro. Ñe kōjeañ naaj jerbal, ke jej jerbal ñan Anij. Im ejjeḷọk kate kōj ilo mour eo ad kōn men ko Anij ej letok ñan kōj ilo jerbal eo ad ilo eklejia eo ad, ak jej jab kate kōj, ak jej jibwe, im ḷak jijet bajjek, im ḷak idipān bajjek, ak ejjeḷọk men in jej kōṃṃane, jej jab kabuñbūruon Anij, ak jej kōṃṃan bwe Anij en būroṃōj kōn ta eo jej kōṃṃane. Kate eḷap tokjān ilo kōj ri Kristian. Jen lukkuun kate kōj. Ejjeḷọk men in epen ñan Anij. Anij ejeḷā ke ñe jeṃōjṇọ, enaaj bōk ijo kuṇaan. Ak eḷaññe jej jab bōk ijo kuṇaad, eban bōk ijo kuṇaan. Bwe jej jijet bajjek. Eban letok wōt, letok wōt. Aikuj lo ad ṃakūtkūt, aikuj lo tōmak eo ad, aikuj lo ke jej kate kōj ilo jerbal eo an, im enaaj kate kake kōj kōn aikuj ko ad. Kate kōj, waanjoñak ilo kate. Jab pād bajjek ilo jerbal in an Irooj, ejjab meo jerbal in. Jisōs ear kate im wanlōñḷọk ilo debwāāl eo. Ke raar deñōte kōn 39 depdepet ko, raar dilaik neen im pein. Raar wākar katin. Ear kate. Lukkuun metak wōt im metak. Ak an lukkuun kate. Unin kate eo an, bwe kwōn mour im in mour. Im ej letok ñan kōjro, bwe kōjro en katak kate kōjro ilo jerbal ko arro, ilo eklejia arro, bwe en wōnṃaanḷọk jerbal eo an Irooj kōjro ej pād ie. Eban wōnṃaanḷọk jerbal eo an Irooj ñe jej pād e kōj, pād bajjek, jej jab kate kōj. Ear kāālōt kōj bwe jen kate kōj. Ear jab kāālōt kōj bwe jen āinwōt ḷeo ear bōk 1,000 taḷa im etan kalbwini. Im ḷak ṃōj kiki. Bōlen eṃṃan an buḷañk kōj im meḷọkḷọk ke ewōr juon daan jerbal. Eḷak rọọltok master eo, buḷ im kūbwiji kūbwiji. Ḷak bọọḷọk ejja joñan eo, ejjeḷọk tōprak. Ear jab kate. Aikuj wōr kate ilo mour ko adeañ ri Kristian. Eḷaptata ña. Kate kōj ilo kōṃṃani men ko kuṇaad ilo eklejia ad. Kate kōj ilo mour in Kristian ko ad bwe ren eṃṃan im jiṃwe. Kab kate kōj katakin baaṃle ko ad. Bōtōktōkin ro nukū rej pād ilubiden peiū. Anij ej ba, eḷaññe jeban lukkuun katakin armej ro nukud im kwaḷọk ñan er kōn ṃool eo kōn Kraist Jisōs, ak jenaaj pād bajjek im jej jab kwaḷọk Baibōḷ men kein, reban buwaḷọk. Ej kōj eo jej aikuj katakin er. Bwe kōj ro nukud jej pād iturin er aolep raan. Ejjeḷọk juon ri jukok eo enaaj etal im kwaḷọk juon ñan armej ro nukud. Ej kōj jej aikuj bōktok baaṃle ko ad bwe ren jerbal ñan Irooj, āinwōt ad jerbal ñan Irooj im ke jej tōl. Kate kōj katakin ro jet ilo eklejia eo an Anij. Tikōn ro ṃōtta, ri tōl ro ṃōtta ilo parliament, ri tōl ro ṃōtta ilo GA. Jen kate kōj. Ñe ewōr ej ṃōjṇọ ilo jerbal in an Irooj ijin, kate kōj katakin er bwe ren jab ṃōjṇọ. Kwaḷọk ñan er kōn kajoor eo ilo Kraist. Bwe men otemjej rej pād ilo Kraist. Paul ekar ba ekajoor eo ej ilo ña jān eo ej ilo laḷ. Imaroñ in kōṃṃan men otemjej ilo Kraist Jisōs eo ej kakajoor eō. Jekajoor, jemaroñ kōṃṃane jabdewōt. Katakin er bwe ren jeḷā ke ewōr juon Anij emour. Ewōr juon Anij eḷap. Ejjeḷọk bar Anij ijellọkun. Reban jeḷā im meḷeḷe eḷaññe jej jab lukkuun kate kōj katakin er. Jiroñ er kōn ta eo Irooj ej kōṃṃane ñan kōj ilo mour ko ad. Bwe men ko reṃṃan Irooj ej kwaḷọki ñan kōj, bwe jen kwaḷọki ñan ro nukud, ñan jabdewōt armej eo ej ilo ipeḷaakin, rej jañin jeḷā Kraist. Katakin er bwe kōn mour in jetōb ko aer, ren jeḷā kōn mour in jetōb. Reban jeḷā mour in jetōb. Ṃae iien kōj ri Kristian ro nukier, jej jab katakin er kōn Jetōb Kwōjarjar. Ñe jenaaj niknik katakin er, kōj ri tōl ro ilo juon eklejia, im ri jerbal ro ilo juon eklejia kōn Jetōb Kwōjarjar, reban jeḷā. Bwe rej jañin jeḷā, rej jañin ukeḷọk. Rej jañin jeḷā kōn Jetōb Kwōjarjar. Bwe ñe Jetōb Kwōjarjar enaaj obrak ilo er im renaaj lukkuun jeḷā kōn Jetōb Kwōjarjar, renaaj jeḷā kate er, renaaj jeḷā ṃool, renaaj jeḷā kōṃṃane men ko kuṇaer im kōtōpraki. Kōnke Jetōb ej jerbal ilo er im kōketak mour ko aer im ba, o, kōṃṃane. Jab pād bajjek, kōṃṃane. Kate eok, kate eok. Ij pād ippaṃ, inaaj jipañ eok. Jetōb Kwōjarjar ej unuj tok ñan lọjilñid, kate koṃ. Bwe ren jeḷā mour in obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Enaaj tiljek ad katakin er kōn naan eo an Anij kab Jetōb Kwōjarjar, ej ba renaaj lukkuun rūttoḷọk im mour ko aer renaaj rūttoḷọk ilo Anij im kōṃṃane juon men eo enaaj tōprak. Ñe renaaj rūttoḷọk ilo Anij im kate er, Jetōb Kwōjarjar enaaj katakin er, renaaj kōṃṃane juon jerbal bwe en tōprak. Reban kajepepei. Enaaj tōprak. Kiiō ikōṇaan bwe jen kōpeḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Taitōs. Taitōs 2 kab 7. Ikōṇaan bwe koṃwin lale, jej jibor kōnono ippān doon. 4 awa kiiō, 4 awa 10 minit, ej bōk jidik awa. Ijaje enaaj jeṃḷọk ñe ebwe an aetok Jeremiah. 2 jebta kab 7 eoon. Ñe eṃōj ad loe, eṃṃan jen kōnono ippān doon. Taitōs 2 jebta kab 7 eoon. Jen kōnono kiiō. Ak kwe make, kwōn juon waanjoñak ñan ro jet kōn men ko reṃṃan ilo men otemjej. Kwōn ṃool kab en ḷap aṃ kate eok ilo aṃ katakin. Eñṇe, men ko Anij ekōṇaan ñan kōj kaṇe. Paul ej ba ñan Taitōs, leta eo an Paul in ñan Taitōs. Ej ba kwe Taitōs. Im ej ba ñan ña. Kwe eḷ ro eḷ. Anij ej ba ñan kiiō. Kwōn kate eok, ta eo in kate eok. Kwōn kate eok ṃool. Kwōn kate eok. Tōmak. Ke ij waanjoñak, ij waanjoñak ñan aolep armej. Kiiō, naan kein an Paul ñan rein, ej bar ñan kōjeañ. Kiiō ej ba ñan ña. Kwe make, ña eo, ña make. Kwōn juon waanjoñak, iaikuj juon waanjoñak. Ñan ro jet kōn men ko reṃṃan ilo men otemjej, ejjab ba ñan men ko renana. Kwōn waanjoñak ñan men ko reṃṃan ilo men otemjej. Kwōn waanjoñak. Kiiō kwōn ṃool ilo aṃ waanjoñak. Kwōn kate eok ilo aṃ waanjoñak. Kab kwōn katakin. Kwōn katakin er āinwōt ke kwōj waanjoñak ñan er ke rejaje jerbal, rejaje kōn jerbal in an Irooj, rejaje mour, rej jañin mour ñan Irooj. Jej aikuj katakin er. Katakin er, jar. Bwe ren jeḷā jar. Toon wōt aer ban jar, reban jeḷā men otemjej. Jej aikuj waanjoñak ilo jar. Armej in jar. Ñe renaaj lo ad jar aolep iien, renaaj armej in jar. Katakin er bwe ren kōnono naan eo. Jab meḷọkḷọk bwe naan eo an Irooj eṃool, ekajoor, eṃṃan, ejipañ aolepen men kein. Katakin er bwe ren niknik. Niknik ilo ta? Niknik ilo jerbal. Niknik ilo yokwe Anij. Ren jab ba, ekwe ij etal 10 raan iiō, ij itōn jar ilju, raan eo ij jab jar. Niknik ilo jar. Aolep raan, aolep iien jar. Jar im pād ippān Anij Ilo iṃwe iuṃwin Anij, ak iṃwe iuṃwin make. Leḷọk. Waanjoñak ilo leḷọk. Leḷọk jabdewōt kain ñan ro jet rej, ejjab ñan Anij wōt. Ñe kwōj lo juon eṃōjṇọ kwōn jipañe. Ñe kwōj lo juon ej aikuj kwōn jipañe. Ñe kwōj lo juon enañinmej kwōn bar jipañe. Ñe ilo juon ej bar nañinmej ña in bar jipañe. Aolep kōj jen jipañe er kōn nañinmej kab ṃōjṇọ ko aer. Leḷọk. Ṃōttan 10 eo aṃ. Ekwe ej itok wōt ñan ṃōttan 10 e. Tiljek. Jen waanjoñak ilo tiljek. Men in tiljek eḷap tokjān. Bwe ñe jenaaj tiljek ilo ad jerbal ñan Irooj, jenaaj pād lañ. Ñe jeban tiljek, ekwe jenaaj pād wōt ilo laḷ in. Jen tiljek ilo jerbal eo an ñan Irooj, bwe jen wanlōñḷọk ñan lañ. Tiljek ilo kōkkuṇaṇa ko ad. Tiljek ilo naan ko ad. Tiljek ilo aolep kain jerbal ko jej kōṃṃani ñan Irooj. Jen tiljek. Ṃōttan 10. Tiljek ilo ṃōttan 10 ko ad. Ekwe ṃōttan 10 eo, inaaj bar kwaḷọk kōn ṃōttan 10. Juon ṃōttan 10, inaaj bar āliji bwe bōlen jej etal im meḷọkḷọk bwe jeḷak lale ke eto edi ke. Jemeḷọkḷọk ke ewōr juon an Anij ṃani ippaṃ, ippa. Ejjab arro. Ak aolep men ko ilo jāān ko, ejjab arro, ak Anij ear letok arro. Aṃ eo, aṃ eo, bōtaab letok aō ijeṇe, letok jidik aō ippaṃ. Jidik wōt, en jab ḷap. En ḷap wōt aṃ bwe kwōn jeraaṃṃan. Ak jet iien jeḷak leḷọk ilo tala ko ad ba, o, reḷap. Reḷap ak kwōn kōṃṃane ṃōttan, o, kwōj ba edikḷọk jāān e. Kwōj bwine, bwine, bwine. Kōtḷọk ṃōttan 10 eo, bar bwine. O, edikḷọk jāān e, ak kwō bar kōḷaaktok juon ṃōttan 10 e. Kein kaaṃ kōjerbale bwe edik jāān eṇ aṃ. Ijoke kwōjaje ke ej kobatok ilo ṃōttan 10 e, ej bōktok bwijbwijin men merim. Kañe im kautiḷọki, kautiḷọki, kautiḷọki. Kwō etal im etal ro. Kwaḷọk bwine, wūr, tala etke en baj maat ṃōñā jāān eo. Ekwe eṃōj an men in mour jidikdik ko me rej kọkkure men ko me raar jab ṃōttan 10. Tiljek kōn ṃōttan 10. Ñe jenaaj tiljek kōn ṃōttan 10, Anij enaaj tiljek kōn mour eo ad. Kōn mour kein ad, enaaj tiljek kaki. Eban kōṃṃan bwe ren nañinmej, ren jorrāān. Enaaj tiljek kōn baaṃle ko ad. Enaaj tiljek kōn ajri ro nejid. Enaaj tiljek kōn kapijuknen eo jej pād ie. Aolep men otemjej Anij enaaj tiljek kake, ñe jenaaj tiljek kōn ṃōttan 10. Ṃōttan 10 kwō jab aikuj borrow-ki. Ak Anij ear make kōtḷọk jidik borrow. Ijoke ejjab ḷap, ejjab dik men eṇ ear ba, 20%. Kōnke ejjab eṃṃan borrow. Kwō jab aikuj jāniji ṃōttan 10. Kwō jab aikuj kaḷapḷọk ṃōttan 10. Bwe Anij ejjab kōṇaan ḷapḷọk bwe eḷap an booḷ an jāān. Ak unin an kar Anij kōṃṃane ṃōttan 10 bwe en naan jān kōj, ekōṇaan bwe en lukkuun jeḷā e joñan ad iọkwe. Jej iọkwe e kōn ta? Ṃani ke ak būruōd? Ñe jenaaj iọkwe Anij kōn būruōd, jenaaj kajjitōk jān ṃani. Kōnke ṃani ej an Anij. Ñe jej kajjitōk jān ṃani, Anij enaaj letok ñan kōj ṃani. Kōnke jej kajjitōk jān ṃani, ak jej kaorōk Anij ilo mour ko ad. Im Anij enaaj letok ṃani, bwe epād ippān Anij ṃani. Ejako ilo laḷ in ṃani, epād ippān Anij ṃani. Bwe ñe Anij ejjeḷọk laḷ in, ejjeḷọk ṃani. Kiil aolep bank ko ilo laḷ in, ejjeḷọk ṃani ilo bank. An Anij men otemjej. An Jeova lañ im kobban. Aolep men otemjej ko ilo an lañ im laḷ ej an Anij. Kab kōj armej ej an Anij. Ekar ba letok juon ṃōttan 10. Ñe 1 tala 10 jāān eo. Edik. Ñe 10 jāān 1 jāān. An Anij. A elukkuun ñan adeañ ad bōt. Im Anij emaroñ kōjeraaṃṃan kōjeañ ilo eklejia in eḷap jān joñan. Ak kōnke jet wōt ri ṃōttan 10 ña ij lale report eo an ri lale jāān eo aolep iien. Im eḷap aō būroṃōj. Ekwe, kwōjeḷā ṃōk ḷeo kar ke būroṃōj kōn ḷōṃaro, ri karijer ro an raar ṃoṇe, ekar būroṃōj, ḷeo kar ṃoṇe, ekar būroṃōj kake ijoke ba. Bōke. Im eḷaññe bwe mour in jeban mourḷọk wōt, mourḷọk wōt, ewōr jeṃḷọkin mour in. Aolep men ilo mour in ewōr jeṃḷọkier. Jeban mour wōt, mour wōt, mour wōt, mour wōt. Jenaaj mej. Im bar mej. Ñe jemej ilo kanniōk, a jaar jab bōk Jisōs bwe en ad Rilọmọọr, jebar mej. Ruo mej. Im mej eo āliktata ekauwōtata. Kab ekab ruṃwijṃwij, kab ekab metak. Ejjeḷọk mej eñtaan indeeo. Im men eo jej aikuj ko jāne kiiō rainin, eñin. Bwe jen jab eñtaan indeeo. Ṃōttan joñoul eo ad, aikuj bōktok aolep iien ñan tempeḷ. Ij jab ba koṃwin bōktok bwe koṃwin kōjeraaṃṃan eō. Koṃwin bōktok bwe koṃwin kōjeraaṃṃan jerbal eo an Irooj. Im Anij enaaj kōjeraaṃṃan koṃ. Bwe ejeraaṃṃan jerbal eo an. Baj kajjioñ ṃōk. Ṃōttan joñoul wōt, baj ṃōttan joñoul wōt, baj ṃōttan joñoul wōt. Jab likjab ṃōk. Kwōnaaj lale ta eo Anij enaaj kōṃṃane. Enaaj kōpeḷḷọk wūntō in lañ ko āinwōt an kar kalliṃur. Inaaj kōpeḷḷọk wūntō in lañ bwe en jibwaj iomi. Ejjab ña ij ba, Anij ej ba, inaaj. Anij ejaje ba, iban, inaaj. Wōt ejeḷā ba men in inaaj. Ri Kristian ro ṃōtta, ej aikuj wōr juon kōṇaan ilo koṃ ñan kōṃṃane jerbal ko reṃṃan. Ñe ejjeḷọk kōṇaan, koṃ ban kōṃṃane juon jerbal eṃṃan bwe en tōprak. Kōṇaan. Kōṇaan eo an Anij in ñan kōj jān waanjoñak ñan jabdewōt armej. Bwe en wōr tōprak ilo jerbal ko ad. Bwe en maroñ lōñ ṃōttad ri Kristian. Jen kōṇaan bōktok armej. Iọkwe er. O, iọkwe. Kōṇaan iọkwe. Ri Kristian ro ṃōtta ak ri tōl ro ṃōtta, koṃwin kōṃṃane juon jerbal, juon mour. Koṃwin mour, kōṃṃane juon mour, ak mour kōn juon mour eṃṃan. Ilo waanjoñak, ilo kōṇaan, ilo kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Aṃ, waanjoñak ilo mour, waanjoñak ilo kōṇaan. Bwe ñe enaaj eṃṃan waanjoñak in mour ko ad, enaaj eṃṃan mour ko ad, im kōṇaan eo ad eḷaptata bwe jen kabuñbūruon an Anij, enaaj jerbal jerbal otemjej ko ilo kōj, jenaaj kōṃṃane men eo eṃṃan ñan Anij, im enaaj jerbal ko, jenaaj kōṃṃani jerbal ko reṃṃan ñan Anij. Kōn ewōr juon kōṇaan eḷap kab waanjoñak in mour eṃṃan ilo kōj. Ri tōl ro ṃōtta, koṃwin pojak iien otemjej ñan kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Jen jab pojak. Jen pojak. Ekwe jen bar kōpeḷḷọk ñan Taitōs, ej jab bok ṇe wōt, ijoko 3 jebta. 3 jebta, 14 eoon. Ñe eṃōj ami loe, ña inaaj kōnono. Koṃwin lale. Kwōn katakin armej ro ad bwe ren leḷọk iien ko aer ñan kōṃṃani men ko reṃṃan im men ko rej lukkuun aikuji bwe ren jab mour waan. Kwōn lukkuun katakin armej ro ad. Men katakin armej ro, kōjeañ ri tōl, ri tōl ro ṃōtta. Kōjeañ katakin aolep ri tōl raṇe ṃōttad. Jab mijak ñe rej illu ippaṃ. Bwe ñe kwōj mijak ak Anij enaaj, kwe eo Anij ear kūr eok ñan jerbal eo aṃ. Ñe ear kūr eok ñan juon president an ṃōṃaan, kōṃṃane men eṇ, jab inepata, jab illu, jabdewōt kain. Kōṃṃane. Bwe Anij ej lewōj ñan eok jerbal eo aṃ, im kwōjeraaṃṃan. Kōnke ewōr aṃ jerbal jān Irooj. Ijeraaṃṃan bwe ewōr aō jerbal jān Irooj. Juon wōt, juon eo ekōṇaan wōt kōṃṃani jerbal ko reṃṃan, ej wōr tōprak. Ñe jekōṇaan kōṃṃani jerbal ko, enaaj wōr tōprak. Eban ejjeḷọk, ej naaj baj wōr wōt. Kiiō ej ba, jen pojak ñan jerbal. Pojak iien otemjej ñan jerbal. Ej dimōktok ke jepojak? Men in ke iar ukeḷọk kake. Ijaje iar itōn riiti men Anij ej letok bwe en kalele eō. Bwe elōñ iien ij ba naan in, ej baj jidimkij wōt men kein. Irooj ej ba kwaikuj riiti. Bwe kwōn katakin armej raṇ. Bwe ñe kwōjab riiti ak kwōj katakin armej raṇ ak kwōj complain aolep iien ñe ej jidimkij, eban wōr tōprak ippaṃ. Iḷak ilbōk ej ḷọk Irooj ej ba, jidimkij. Jidimkijtok kōn ke jepojak. Jaar baj pojak jān etto. Jebōktok men ko kuṇaad kuni. Ñe koṃṃooltata. A jen jab ba, o, ren baj jidimkij wōt men kein ḷōṃa. A en baj jidimkij wōt men kein ḷōṃa. Ejjeḷọk jidimkij ippān Anij. Ñe jepojak kōn jerbal eo ad Anij ear letok jepojak, eñṇe, koṃṃool. Ejjeḷọk kōttar. Jemoot. Anij jouj rainin, kōttōpar eo aō, tōmak eo aō ippān Anij. Eñṇe, eñṇe, jemoot. Jej pojak aolep iien. Bwe ñe Kraist ej jepḷaaktok ba, epeḷḷọk kōjām ṇe, jemoot. Kōj jej wanlōñḷọk ippān lōñḷọk. Hallelujah, hallelujah. Jemoot ippān. A ñe jej jab pojak, enaaj item ri-tōm aō, jepād ie nukjik bwe jemijak. A ñe itok bwe jepojak, jej kakōtkōt wōt. Ejjeḷọk men in bōbrae kōj kōn ke jepojak. Pojak, pojak, pojak. Jeran ñe ej jidimkijtok ak jerbal. Jibwe im jerbale. Ñe etal im ejabwe iien, Anij enaaj kōḷapḷọk iien. Ñe ej jidimkij im juon men eo ej, Anij enaaj kōṃṃane. Aolep men Anij enaaj kōṃṃani, men ko ej ba jen kōṃṃani. Ewōr uwaak ippān Anij kōn men eo enaaj jepikpik, ewōr uwaak ippān Anij. Ejjeḷọk uwaak ippa. Ejjeḷọk uwaak ippān tikōn. Ejjeḷọk uwaak ippān jabdewōt armej ilo laḷ in. Ewōr uwaak ippān Anij kōn kōṇaan eo an. Eṃṃantok, pojaktok. Ekwe eṃṃan, jerbal. Jerbal wōt. Enanatok, jerbal. Jeran ñe enana, eddo kōṃṃane. Rekōnnaan kōj ba, jeran ṇe relukkuun eḷap aer kajjimatata. Jab inepata. Jeran ñe jekajjimatata, jej kajjimatata ñan juon armej, Jisōs. Bwe jej kwaḷọk an aiboojoj ilo mour ko ad. Unin ad kajjimatata, jej kwaḷọk an Anij aiboojoj ilo mour ko ad. Ñe etōprak juon men. Ñe ejab tōprak, ekwe jej pād kōn juon men eo enana. Ikūmkūm. Pojak. Ekamarorotok, jerbal. Ijaje ta, bōlen meḷeḷein naan in ekamaroro, eddo. Eddotok. Jeran ñe eddo ak kwōmaroñ pukot kilen bwe en tōprak. Bōk jidik, letok ñan jea, bōk jidik, letok ñan jea. Etōprak. Lale ṃōk ṃōṃaan ro raar kōbōjat. Jidik kōbōjat, jidik kōbōjat, etōprak jete ko tala. Ebwe. Etal im kuṇaer. Jidik, jidik. Kōn Baibōḷ ej ba, an pilñiñin koba. Ej ba, an pilñiñin koba. Ebootok jidik, ebootok jidik, ebootok jidik. Ewaḷọk juon men kileplep. Kōtkōt men in eṃṃan. Jidik, jidik. Etōprak men otemjej. Jen bar lale ilo Jabōt eo 1 eoon, inaaj kōnono, koṃ roñjake, inaaj kōnono. Ilo Taitōs 3 jebta kab 1 eoon. Kakeememej armej ro aṃ bwe ren jeḷā kōttāik er ñan ritōl ro kab ro reutiej. Ren pokake er kab pojak ñan jerbal ko otemjej reṃṃan. Katak in kakeememej armej ro aṃ. Ekwe ña ij kakeememej koṃ, ejjab aō koṃ an Anij. Ak ij jerbal ippemi, āinwōt an Anij kar letok kwe bwe in jerbal ippemi. Im ña eo Anij ej ba, kakeememej er. Kōn ta? Kōn ṃool. Kōn ta? Kōn kate. Kōn ta? Kōn kōṇaan. Aolepen men kein wōj. Anij ej ba in kakeememej koṃ bwe koṃwin jab meḷọkḷọki. Bwe ñe koṃ meḷọkḷọki, enaaj etal im idaptok aolep kain. Jej aikuj keememej ta ko Anij ej ba. Im ña ij kakeememej koṃ aolep iien kōn naan ko an Anij, ij jab dike koṃ, ij jab kajook koṃ, ij jab kōnnaanōk koṃ. A ij yokwe koṃ ilo ṃool, kōnke Anij ej kwaḷọk an kōṇaan ñan kōj ilo mour ko ad. Amen. Ejjeḷọk ña ij dike ilo jerbal in an Irooj. Ej armej ro raorōk tata nejū ej koṃeañ member. Kōnke Anij eo ear letok ñan eok koṃ. Im ñe inaaj jab kōṇaan kōnnaan ippaṃ, ij jab kōṇaan kōjerbal eok, ij jab kōṇaan jiroñ koṃ men ko Anij ej kōṇaan, meḷeḷein Anij enaaj joḷọk eok jān jerbal in bwe ij jab kōṇaan. Enaaj bōkḷọk eok ñan ijo inaaj jañ im ḷaḷ, ḷaḷ. Ekwe eṃṃan ke kain enana? Ak ta eṃṃan? Ñe Anij ebōkḷọk ñan ijo jikin ṃōṇōṇō in riain ej ba, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inaaj ṃōṇōṇō. Kōnke iar pojak. Iar ṃool, iar waanjoñak ñan armej ro. Kōtōpar ta eo Jisōs ej ba. Leḷọk iien ko ad ñan jerbal ko an Rama, jerbal ko an reṃṃan. Jerbal rot? Ilo Telap, jeṃaan iar pād Telap. Ekwe ij ba kōn eṃṃaan ro. Kar jerbal eo aer ke? Kōrọọl bao. Aolep Jādede, emaat aolep eṃṃaan in eklejia im kōrọọl. Kwōjeḷā juon an kar ḷap aer budget. Ejjab ñan bōjọ ko aer, ñan wia nuknuk, wia ṃōñā, ejjab. Ñan kōṃṃani jerbal ko an Anij ilo jabdewōt jikin ilo Telap. Ṃōn jar eo, bar kain ko jet, jarom ko an ṃōn jar eo. Ekwe men ko raar kōṃṃani ñan kein. Rekar kōbudget. Kiiō juon in adeañ project. Jej rally rainin. Eṃōj aer, jaje wōn ear jerbal. Ak ijeḷā ke Mepjen. Ekar jerbal. Kwōn ba jerbal rot ean. Ekar kōbudget kōn pilawā. Ear kōbudget kōn roll. Im ear kōbudget kōn, ijaje bar ta ko jet. Ewōt. Where is everybody, man? Where are they? Er eṃṃaan ro bwijin eṃṃaan ro ilo Anij jouj. Juon wōt eṃṃaan ke? Mepjen. Oh, I'm sorry. Ekwe āinwōt aō kar ba ke Anij ekōṇaan push kōj ṃaanḷọk. Ejjab kōṇaan push back. Bwe jen jerbal im tiljek. Ejjab kōṃṃan wōt pilawā, ej kōṃṃan roll, ej kōṃṃan donut. Eo jen kōnono ṃōk ilo bar ejja bok ṇe, Taitōs ṇe. Eḷap an Paul rōjañ Taitōs kōn jerbal kaṇe. Im eḷap an rōjañ kōjeañ kiiō. Kōnke Taitōs ej, Anij ear leḷọk naan kein bwe en je ilo naan ṇe an. Bok ṇe an ekwōjarjar. Ilo 3, 3. Joḷọk bōd, 3:8. Eo kiiō baj kōmiiọk wōt roñjake, ña ij baj riit wōt, riit wōt. Ilo 8 eoon ej ba, men in ej juon men eṃool. Ej juon naan eṃool. O, dedeed. Men in ej ba ej juon naan eṃool. Ejjab riab, eṃool. Im ḷak wōr kōrrate naan in bwe ejjab aō an Anij. Ikōṇaan bwe en tōl ami, en lōt ami kōmeḷeḷeik men kein. En lōt ami kōmeḷeḷeik men kein. Bwe ro rej tōmak Anij ren kate er im leḷọk iien ko aer ñan jerbal ko reṃṃan. Men kein reṃṃan im ḷap tokjāer ñan armej otemjej. Hallelujah. Leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Men kein reṃṃan. Eḷap tokjāer ñan kōj otemjej. Kōm jerbal an ri tōl rein ami. Rekar ba jab bōt er. Jab ṃakoko in kōṃṃani men ko rej ba. Aolep ri tōl ro ilo department ko. Eḷaptata, Deacon Board eo ñe ej kōṃṃane juon pepe, jab ṃakoko. Ṇōṇō im kōṇaan kōṃṃane men eo rej ba. Ekwe Paul ej ba ñan Timote, aolepen men kaṇe ke eḷap aer eṃṃan im ḷap tokjāer ñan armej otemjej. Kōjeañ bar include ilo men jab in. Eḷap tokjān kōn adeañ kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Men kein reṃṃan im ḷap tokjāer ñan armej. Ak kwōn eḷḷọk, enaaj ṃōk, Paul ej bar ba ñan Timote. Ak kwōn eḷḷọk jān kajjitōk ko rowaan im jān laajrak ko rej laajrak in etan ro jiṃṃaad, jān aoḷ ko im jān aituerik kōn kien Moses. Men kein rowaan im ejjeḷọk tokjāer, kwōn eḷḷọk jāni. Errein men ko jej aikuj eḷḷọk jāni. Aituerik, aoḷ, etetal im bōtōktōk kōn naan. Ejjab juon men eṃṃan ñan kōj ri Kristian. Devid ej ba naan ko jān lọñiū ren eṃṃan iṃaan mejaṃ, O aō Irooj im aō ri lọmọọr. En eñin kōṇaan eo an, jar in an Devid. En pād ilo lọñiin aolep iien bwe en ejjeḷọk jabdewōt naan jej kwaḷọk kōn bar juon. En kōj wōt make ñan doon. Ña in make kōnnaan eok. Ñe ewaḷọk bōd eo aō in make ba kuku, in jab bōd ilo eo. In make kōnnaan eok. Eḷap an lōñ jerbal ko reṃṃan jemaroñ in ḷōmṇak kaki. Ak ejabwe iien. Ekwe jen kōnono ilo Mak. Jej kōjjeṃḷọk ilo Mak 13, 35 ñan 37. Jenaaj kōjjeṃḷọk ilo, jeṃḷọk aō ṇe ilo eoon ṇe. Mak 13, 35 ñan 37 eoon. Im jaar lo, jen kōnono ippān doon kiiō, jen kōnono kiiō. Innām koṃwin ekkōl bwe koṃwin jab jeḷā ñāāt eo ḷeo iṃōn ṃweo enaaj itok. Emaroñ ilo jota, emaroñ ilo lukwōn boñ, ilo jimmarok, ak ṃokta jān an aḷ tak. Eḷaññe ejirimkij an itok, en jab lo ami kiki. Men eo ij ba ñan koṃ, ij barāinwōt ba ñan aolep, koṃwin ekkōl. Pojak. Jisōs ej kōjjeṃḷọk kōn naan kein āliktata. Naan kein ilo parable in. Im parable in ke ej parable kōn jepḷaaktok eo an Kraist. Im ri jerbal rein, ej jerbal kiiō ñan Irooj. Aolepen men ko Irooj ej ba ñan kōj, jej aikuj kōṃṃani ilo mour kein ad. Bwe jen jab too late ak jako. Ak jenaaj jar. Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in kōn iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn ke kwōj lukkuun in iọkwe kōm. Unin eo kōmij roñ ainikiōṃ aṃ kōnono ilo ṃool ñan katakin kōm elōñ likjab ko am elōñ iien remootḷọk. Ña eḷap aō likjab, Irooj, iien otemjej. Ak jān iien eo kwaar letok naan in bwe in katak kake, im iar lukkuun katak kake im jeḷā. Ij kōṇaan wōt bwe in kōṃṃan jerbal ko aṃ reṃṃan. Kōṇaan wōt bwe in mour ñan eok ilo men otemjej. Kōṇaan wōt bwe in kōṃanṃan ankilaṃ im iọkwe eok eḷaptata. Kōjeraaṃṃan kōm Anij, kōmij pojak in diwōjḷọk jān iṃwiin. Jouj im letok kōṇaan in aṃ ñan kōm. Kōṇaan eo aṃ kwōn letok ñan kōm bwe kōmin kōṇaan. Ij jar ilo etan Jisōs Nejūṃ. bwe kōṇaan in en ḷap ilo būruōm. Koṃṃool wōt. Amen. Ej bwe wōt. Jenaaj kōjeṃḷọk iien in ad kōn juon al ilo bukun an ṇe ad. 162. Kwōn kajoor wōt im tariṇae, aṃ kajoor im aṃ wānōk Kraist, ej dāpij wōt mour in mour enaaj. Aṃ lañlōñ im aṃ crown indeeo, kajiṃwe wōt iaikuj aṃ. Jeorḷọk ñan Kraist pukot mejān, mour indeeo en pād iṃaan. Kraist mejān kajjik, Kraist iaar, joḷọk mijak im leketan, enaaj kabwe wōt aikuj aṃ. Leke wōt im kwōnaaj ṃool, bwe Kraist aṃ iọkwe, Kraist aṃ mour, joḷọk ebbeer kajoor peiṃ, ejja āinwōt an iọkwe eok. Kwōn tōmak wōt im kwōnaaj lo, bwe Kraist ej otemjej ñan eok. Jenaaj jar ñan Irooj. Jemem eo ej ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ. Ren kōṃanṃan ankilaṃ āinwōt lañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijiṃ rainin. Jeorḷọk am mej ṃuri ippām, āinwōt kōm ar jeorḷọk armej ṃuri ippām. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, lọmọọren kōm jān eo enaaj, bwe aṃ aelōñ im kajoor im aiboojoj indeeo. Amen. Ekwe.